Apwoyo Acholi Acholi apwoyo kodi pa lyeci lok tek lok tek dok tek mon wabedo mere o ka bango kwon bel i kin gang ento jamine tye ka medde ameda ka ma tye ka medde iye en aye Joseph Kony ma obedo latela pa Lord's Resistance Army onyo adwogi ma wan walwongo ni Holy nyo ni olum olum jo mukene bene lwongo ni lakwena gitye ka mito i ICCO. En ma gitye ka mito ni USA oketo cene ma kilwongo ni $5 million cene nongo kono ciling madit ba dit dok dit ka inongo kom kony nyo iwaco ka ma en tye iye ci gimini. Now lok ma tye ka kati nyuto atir ni pre-trial chamber obicito ka confirming charges ma tye i kom kony in his absence. En obibedo record breaking thing i ICC ma naka yam pe otimme. Jo-ni waco atir ka maleng ni judges gumoko ka maleng ma giwaco atir ka maleng ni ladit Jobes kony cannot be found. Gin ma gin tye ka consider aye ni kony pe nonge. Oweko charges ki bi confirming before en obedo tye. The International Criminal Court is seeking to notify Mr. Joseph Kony of the charges against him before deciding on the prosecutor's request to start a pre-trial confirmation of charges hearing in his absence. Mr. Kony is suspected of 36 counts of war crimes and crimes against humanity, allegedly committed between the 1st of July 2002 until the 31st of December 2005 in northern Uganda. Now, lapeny mukene ma romo bino i wi wan lutedero aye tye ni, ah, ka ci dong i confirming charges i kono, kibingolo kote i wi kony gin ma kilwongo ni proceedings of trials pe kito pe timme. Ah, International Criminal Court nyo ni ICC tiyo ki cik ma kitimo adopting ki i tekwaro pa Luroma nyo ni Rome ma gitye i Italy nyo yang Catholic Foundation and the rest. Jo eno judges gi ngo gi nyo politics gi yang developing con matek ma bene pe yot nongo. So gitiyo kwede as a standard i ICC ma gin ma kilwongo ni Rome Statutes of Rome pe ye ni kingol kot i wi ngat mo ma en kome pe. Nyutti bimitte ni kony kome kun nonge ka kibingolo kot i wi en. Neno kit ma lokke dong tekke, lokke pe yot tutwal. A confirmation of charges hearing is not a trial. It is a preliminary hearing to check if the prosecutor's evidence justifies to move the case to a trial phase. If a confirmation of charges hearing is decided, Mr. Kony will be appointed a legal representation to ensure the fairness of the proceedings. Victims authorized to participate in this case at this pre-trial stage are represented by a lawyer according to the modalities decided by the ICC judges. Kit man, pud wamedde ameda ki kelo updates mapol bot wun kodi pa lyeci. Tim ber subscribing wek inong gin ma omyere inongo oyotoyot. An apwoyo.